Merhaba silah severler. Bugün Max Silah Sanayi ailesi olarak Yavuz 1911 Defender kullanan bir müşterimizin tabancasını modifiye yaptık. Modifiyemizde alt üst gövde siyah serikot kaplama yapıldı. Parçalarımız gold titanyum kaplama yapıldı. Kabzemiz Mag Grips adı altında kendi ürettiğimiz kök kabzeler. Üzerine 1911 yazısı ve Yavuz logosu işlendi. Müşterimize iyi günlerde kullanması dileğiyle diyor, takip ve beğenilerinizi bekliyoruz.